birebire bagabo murabizi ko ari umwe mu bakinyi ba Barcelona uno mwaka batangwanye imvune cece mva ngo havuze ku ngwara bitwa pubalgie sivyo ingwara twarayivuze ko nizere ko ni ingwara ikira mu gihe ibaye traité hakiri kare mugabo iyo yamaze kubirengerana hari igihe umukinyi cece nk'aba ba sportif ashobora guheba sport kuri iyo ngwara kuko ni ingwara ifatira mu bihimba bituma mva ngo bijejwe hanene movement cyangwa se ifasha umubiri kugira movement gutambuka kwiruka cyangwa se gutera sinzi ko burya kuri no match ya Celta Vigo narabibonye uburyo Lamine Yamal ko mva ngo arakina ndabona ati ibyo byose Lamine Yamal ashobora kuba ingwara ya pubalgie iri kagenda igira iki imuheramwo mva ngo buhoro buhoro rero bivugwa ko inyuma y'urukino ku munsi w'Imana imbere y'uko aja mu gihugu muri Rassemblement hariya mu gihugu ca Espagne Lamine Yamal arungiswe na delegation ya Barcelona bagiye gukonsulta umwe mu baganga bakomeye mu gihugu c'ububirigi kugira ngo barabe état de santé y'ino ngwara yande ya Lamine Yamal bivuga rero ko resultat cyangwa se ivyavuyemwo cyangwa se inkuru Barcelona yaronse nka feedback kuri Lamine Yamal ari inkuru nziza bivuga ko ingwara Lamine Yamal agwaye itagifise ubukare nk'ubwo yari ifise biboneka ko ahubwo uko iminsi igenda akira binavuga ko murazi ko guhebana na Nicky Nicole sivyo sinovuga ngo vyavuye kuri Barcelona mbwa inyuma ya Clasico Barcelona yicaranye na Lamine Yamal na Lamine Yamal baramuganiza ibyo bashaka ko yigenza hari vyavuzwe ngo guhebana kwa Lamine Yamal na Nicky Nicole ngo vyabaye kuko meme na Nicky Nicole yaravyanditse ngo vyabaye ibintu novuga ngo vyabashikiye giturumbuka bivanye nuko hari amakuru bakora Lamine Yamal yandikiye Nicole amubwira ngo je nawe bihere turekane ibiki n'ibiki Nicole aramubwira ngo okay Lamine Yamal ngo acusanga mandikira muzuza ngo yango nekunda gukinisha havuzwe byinshi kuko ribuka ko ari no mu influencers kazi wo muri Italy yavyinjiyemwo uvuga ngo umwanya twamaze mu gihugu c'Ubutaliyani arundi mukobwa bahuye bamarana umwanya biza gutuma Nicky Nicole bifata ukundi inyuma haza ivya message ariko mu vyukuri ni ibintu umuntu adashobora kuronkera ibihamya directement mu buryo bworoshe ariko aba bagabo canka n'aba bakobwa babayeho ubuzima bubasaba gukora ibintu byinshi kugira ngo bagume bagaragara uyu n'umuririmbyi kazi abwirizwa gukrea uburyo bwinshi rero hani singomba gukora kuri ivyo gusa turabona ko inyuma ya Clasico Suivi ya Lamine Yamal kuri Barcelona imvango yagize iki yari yongereye rero ngo inkuru ivuga ngo imvango yanditswe no bitwa Roger Torero sivyo numesha makuru yandika mu mesha makuru yandika mu Espagne yavuze ngo Barça a consulté un spécialiste belge pour Lamine Yamal sivyo selon son médecin la situation n'est pas préoccupante car il a commencé à être traité à temps. Bien sûr, le jeune joueur doit suivre à la lettre les directives des médecins et des préparateurs physiques pour continuer à être performant à un niveau élevé et sans que la douleur ne revienne. Rumva. Ati kubw'uyo muganga wo mu Birigi situation Lamine Yamal no musirimu ntabwitiranye ubwoba kubera ko Barcelona yamenye ikibazo hakiri kare bagitreta hakiri kare sinze ko mwabonye match yabahuje na Club Bridge muri vestiaire habonetse agafoto Lamine Yamal ari gukora ico no kwita action mbango ari inyuma ya match yacaja muri vestiaire atangura kuri cyo kutaba akwamva icyitwa ama préparation physique akwega imigozo ubona ngo hari ukuntu umubiri wiwe ariko arawukoresha kintu kijanye na physique
rero no munsi urumva ko inyuma yo konsirita uwo muganga bivuga ko ingora ya Lamine Yamal no munsi dateranye icyo no kwita ubwoba kurinde kuri Barcelona ngo si inkuru nziza gusumba izindi mwino kuri FC Barcelona. Ni inkuru nziza kuko buri mukunzi wa equipe yitwa FC Barcelona n'umunyamupira muri rusange yaratanguye kwiyumvira ngo akazoza k'uyu mwana yitwa Lamine Yamal ku myaka 18 yatanguye gutwereka ibitangaza ku myaka 16 17 ho vyari bindi sinaguciremo bamwita n'umuganga w'umubazi umushirije bamwita Ernest Shirdaz akaba kababazi bazoga kure le chirurgien belge none kababazi sivyo terme medicale bavuga gukora sivyo ariko umuntu akora ntiwacu umwita umukozi mwese umukozi ntibyakumvika n'ababazi sivyo bamwitwa Ernest Shirdaz cyo wibandanyiriza rero buri muntu wese yaratanguye kwiyumvira ngo mbe akazoza k'uyu mwana yitwa Lamine Yamal kazoba kameze gute mu gihe dutanguye kubona ibintu byinshi bimwegeza hanze y'ikibuga gusumba uko twari kubona ibimwinjiza mu kibuga. Uyu munsi equipe ya FC Barcelona yagiye kuri pression yiyumvira uko ishobora kumukura mu bibazo yari arimo kugira ngo umugarukane ku rwego rwiwe. Basanga ni ibintu bishobora rimwe na rimwe gutuma utakaza umukinyi burya iyo umuntu utanguye kumwinjirira mu buzima bwiwe bwo hanze tugomba kubaho nuku rimwe na rimwe hari impinduka zishobora kuhaba mu buryo bumwe canke ubundi ariko mu gihe we ubwiwe afashe umwanzuro akavuga ngo ngomba kumenya ingene nikorera gestion jewe ubwanje nimenye hanyuma mbandanye kariyeri y'uwanje ibi biri mu bigomba gufasha umugabo yitwa Lamine Yamal ariko nabonye hagenda haratangwa statement z'abaganga bagiye batandukanye ati ingwara gwaye rimwe na rimwe iragorana ari gihe umukinya ashobora kuyikira ntagaruke ku rwego rwiwe yari kijana kwijana biramusaba gukoresha ingufu zidasanzwe je nemera ko Lamine Yamal ari umujene afise talent iri exceptionnel kandi uyu munsi ata equipe nimwe tokwifuza kumutunga aramutse akize akagaruka ku rwego buri muntu wese amwifuza Barcelona hari byinshi mu byidafise uyu munsi yo muronkamwo kandi hari na byinshi bahora bafise batokumbura Lamine Yamal ameze neza uyu munsi uworaba uko equipe yitwa FC Barcelona bayihitagira Lamine Yamal bitandukanye nuko ibayehe mufise uyu amaze kutwereka ngo muri Barcelona ndikarahara mu ruganda ntibacura inkino zitatu Lamine Yamal akinye Elche Club Brugge ndetse na Celta Vigo muri weekend iheze tukabonye urwego rwa Lamine Yamal twaheruka kubona mu mwaka uheze wanashima kuva ndibaza ko kuva sezo yatangura turiko tubona Lamine Yamal muri izi nkino zitatu zikurikirana Lamine Yamal mwiza gusumba ubwo twari tumaze iminsi tubona ni mwiza jewe match zibiri zari zabanje ntizari match zo kumupimira ko burya ariko equipe yitwa Celta Vigo ari match yo gupima je nase kukubesha urwego rwa Barcelona uyu munsi nka yose ubwayo je nari kwitereka imbere ya Celta Vigo avuga ningira ndabapime rero bitewe n'ibihembo n'abari bamaze mu gihe byo kutwereka ngo buri equipe yose yabantu yaba nkuru yose iradufata uko yishakika dutsinda imbere ya Celta Vigo bagiye mvuga ngo none tuza kubona Barcelona iperforminga gute inyuma yo kwitwara nabi mu bihe biheze ariko kandi uyu mukinyi wabo yitwa Lamine Yamal atweretse performance mu minsi mike aragarutse hari akantu yongeje ubo imbere y'iyi equipe bigaragara ngo iragorana mbere y'ama equipe hafi ya yose muri La Liga aza kwitwara gute nabwo turabona garutse kuri ya performance no kwita XL ariko umwana yahora kuri XXL uyu munsi turarindiriye ngo aza kugaruka rero kuri ya calibre yiwe tumumenyereye ko mu buhe buryo ni inkuru rero nziza ku bakunzi ba equipe yitwa FC Barcelona bagomba kwicara barindiriye umwanya wari wo wose dushobora kubona version yindi nziza kuri uyu mukinyi yitwa Lamine Yamal papa inyuma ya treve amakuru hariko Juan Garcia ndetse na Rafael Luis Berori Rafinha bazaba bagarutse ukabona ko Flick yaravuze ko hashobora ko hari n'ivyiziro ko na Pedri ashobora kugaruka inyuma ya Treve mugabo ngo baracarindiriye ibisubizo by'abaganga hari amahirwe menshi ko match ya Chelsea ishobora gushika Pedri yagarutse na Rafinha yagarutse
urwego Lamine Yamal no musi ariko hamwe Imana iciye ifasha Flick Rafinha misi amaze mu mvune biragoye ko umukinnyi agaruka ari top mugabo nabonye ari umukinnyi anyaruka kuyintegra mva ngo malgré imvune ugarukanye Juan Garcia mu gihe abakunzi ba Barcelona benshi babona ko ipoto rya burimo sezinirida ritarinzwe ibi igaruka rya Lamine Yamal izi raporo z'abaganga zuko imvune benshi twatinya mu gihe twabona ko ari umwe mu bakinyi bakazoza muri Barcelona igaruka ry'abasore n'ibiki uno munsi tuvuge ko inyuma ya Trêve International dushobora kubona izuba ryakira FC Barcelona gusumba uko batanguye sezo bafite ibibazo ubona ko harimo umunaniro muri uwo munaniro abakinyi bamwe baravunagurika bamwe babisa abandi ko namba tugeze kuri jone ya 12 ukaba sinzi kwisezo turabona Lamine Yamal bakinana na Rafinha kiretse ngira nka jone ya mbere canke ya kabiri gusa umwe aragiye uwundi arasigaye umwe agarutse uwundi aragiye umukinyi no vuga ngo ari consistent no la Marcus Rashford muri iriya ligne d'attaque ari imbere no bataragira ikibazo cyo kuvunika uri kuraraba rero mu mvune ziri kwa Barcelona harimo iya Ikefe ni inkuru nziza ko harimo cuko naho yoba kigwaye ariko bidakaze ku buryo bo mubaga canke bo mugira operation kameme ni inkuru nziza burya abaduri imbugita nimbi imbugita nimbi surtout mu iteranirizo ry'amaguru ahantu mu guterura ukuguru mu ku ishuti iki byose ahantu ku mitsi irakomanda ubuzima bw'umuntu birumvikana yuko operation yariteye ubwoba paraporo nuko naho yo bakigwaye ariko akabaje bari kuri traitement y'iyindi miti apana operation ni deja bari inkuru nziza noneho kongera kumubona rero tukamubona takimuremere mu mutwe ko je nabona guhera muri vacances hari ukuntu yari occupé gose n'abakobwa gusumba football ariko kuri iyi ncuro inkuru ya mbere twatanguye kumva nuko bahebanye uriya mukobwa muri uko guhebana nuko ntabwo twanka bakundana ariko nuko nyene abazungu baba bo binyaruka vuba bo baba bavyemerewe hakiri kare ariko bugine ubonye umwana wa 18 atanguye kuja mu bakobwa canke umukobwa wa 18 atanguye kuja mu bahungu tayari uvuga tese wazokwize imyaka 25 ameze nka cagi ko bavuye ati kirinze gitobo ku buhanza niki kiba camenye ni kiba camenye inzugi yego ariko muri ubwo buryo waravyemerewe nta kibazo entourage twarayirabye bisanga biba ari n'ibintu bisanzwe ariko burya bavuga yuko abantu mwenda bibutsa ko Nazraoui Ebana se wiwe akundanye n'umukobwa w'imyaka 23 ari 3 uriko uravyumva ni 3 ariko ujya wewe birumvikana ntabwo waba uri kurakura nawe ngo ucurondera umuntu akuze sibyo ibyo nibisanzwe ariko dans la vie il faut savoir équilibrer les choses ni vyiza yuko umenya ko équilibrer guhera no gufungura niyo burya ari abantu bavuga ngo abantu baraboregwa kuboregwa no kuba wagize excès mu kunywa alcool ariko niyo umuntu hari injya nyinshi akagwamisha bavyita kugwamisha navyo ni bibi navyo ni bibi oyi ikintu cyose kirenze kiba tutexemo bivuga ngo rero umwana nta umubujije kuja mu bakobwa arafise nica janayo ariko niye equilibre arabe ko badashobora kumwicira carrière kuko ica janayo agikora mu mupira hanyuma Barcelona imuhemba kuko ayikinira Edi wenga haba guhemba kuko ukora ikiganiro ariko ndakubwije ukuri ko uzomara amezi 3 udakora ngaho kubera kuri imvuzi wowe tuzohembwa wowe usigarura ati mwambonye ndi mutakada tiwe nturi urimo se warakoze hajya rero nta kintu hagati y'umukoresha n'umukozi ico bahurira ko n'amafaranga
ikefe rero aya mafaranga Isuteni. ajana mu bakobwa nuko yaronka kuko Barcelona mba yamugize umukinyi wa mbere ahembwa gusumba abandi nuko yabonye ko ari umukinyi mwiza azi umupira uno musi no mu myaka 10 iri imbere Lamine Yamal ndamuraba apana 10 bitabaye gwangendanye ngo bibe imvune uri arafite imyaka 13 imbere yiwe so bivuga ngo rero ntabwo Barcelona arabasaze ngo baguha amafaranga hanyuma nawe ngo uzuragenda yerere ugenda uyayata agomba gukura agomba kujana n'ivyo Barcelona ikeneye agomba kuduza urwego buri munsi nayo handiho ari muri equipe namba tari iri muri zitatu za mbere zifite abafana benshi barakwikorera namba abafana sabo kuraba byonyene no kugukritika baragukritika ni equipe ku mbuga uyanditseko bena Real Madrid bena Manchester United izo equipe uzanditseko umenya yuko zigira abantu benshi baziraba izo nkuru bivuga ngo rero ntabwo akwiye gusamarazwa n'ikintu na kimwe Lamine Yamal agomba kwicara agakora ikindi hagomba kuruhuka Randira azanye ifoto ya Lamine Yamal na ako nawe ntiyibagira uyu ni wa Mutaliyano nindi nakabona hari imitereka uri yase uri numwe ubwa mbere umwe w'imyaka 30 ari ariko aracumbitse hama papa wana n'agatoto kabizwa nako abari sawa je abari sagos kabisa urumva muvandimwe rero warumbaje abanyashite muri Spain berewe kabisa yaraberewe habwe ijya foto yakagombye kuba yadushirira yaraberewe cyane muvandimwe warumbaje tetero mumenyereza nyuma ya treve ikintu ca mbere je nankira treve nuko abakinyi akenshi nahagaruka uzorabe match ediza zinyuma ya treve mu weekend Randiri namurunkiye agafoto arabe handi agakura nyinshi ziba zibishe wabonye Lamine Yamal imyaka 17 yari kumwe n'umwe imyaka 30 wa mbere Hamaramini se wiwe hariya hamwe n'imyaka 22 uriko racumbico kintu inyuma ya treve international situngize equipe zifite abakinyi muri Amerika Latine baza barusha hanyuma uzorabe nta n'uburyohe buba buri muri izo match bari mu bwo buruhe kuko abakinyi baraza bagashika mercredi jeudi décrassage vendredi ugaca mwanshe na match bakubwira ko urugendo rwo kuva muri Amerika Latine gushika i Burayi n'urugendo akenshi barungika amajeti privé kugira aje gutora abakinyi babo n'urugendo ruba rutoroshe habe na gatoya bivuga ngo rero ni match Barcelona igomba kugarukamwo harimo abakinyi bagarutse bagiye kwevariwa kukaraba none twagera no muri Real Madrid baza kuraba hari abakinyi benshi bavuze ko bagwaye ariko bashobora kugaruka inyuma ya treve ajya ashobora kubara amayeri sirituke nka harimo nk'abakinyi bamwe na bamwe ama equipe yabo yamaze gukatisha amatikete yari urikora cumva ico kintu so kugaruka rero ugakina na equipe barakina na Elche canke barakina nani wa muganga n'uyu barakina na Bilbao bakinye na Bilbao hanyuma bitegurira na Real bitegurira na Chelsea sivyo attention ni match zibiri byo kuvuga ngo escala timinga gute ico ndamukundira yamumenyereza nabonye adashobora guforsa mukinyi ngo agaruke ku nguvu ari yaranja araho agahoma ariko umukinyi atarakira neza ntabwo amugarukana so niyo baramahirwe ugarukanye mu mediatere wawe noneho burya avantage yo gutunga abakinyi bakiri bato nka ba Pedri wumva ko bitanguye kuvugwa ko yavuze ngo wiwirse ngo tuzoraba namba gogomba kugaruka inyuma ya treve international boba bamugaruye kuri match ya Chelsea iyo bari avantage idasanzwe boba bagaruye umuzamu nubwo atose ama match kurikira kuko ni si hatari ariko akaba hari kwa Chelsea boba bagarukanye Rafinha none yatokina match ya La Liga ariko agakina match ya Chelsea na hato yatangwe canka ari kuri bench attention ni boost ikomeye cyane ku ruhande rwa gwino equipe yantuze ubwo hasigaye ko mwipfuriza ko abagiye muri equipe nationale bagaruka impunda marembe kuko namba rubuhombe nabonye kuri equipe ni gihe bamwe bakize bagasimburana nabandi wigitanda uvuye ko kikaca kijyama ko yundi nuko rero niyo FC Barcelona rero ni iyo raporo yo muganga w'umudagi atanga kuri uno musore bitwa Lamine Yamal bana Edi muducire kuri kubw'Imana Jire Luis Kunde
umwami w'amasitini Rafinha Hervé Camara umuyenzi yamanutse yameze neza cyane none ivyo kwambara amajipo yabihevye yambara ikoti ni ari hariya nta bintu vy'iki nivyo match ya weekend ntiyakinye bivanye n'ububare imva yari kumva muga ntibwari bwa glove hariya naho umuvandimwe Arsenal yatwandikiye avuga ngo turi kumwe mu kiganiro ngo kuyereza fangasi mu kinama ngo kuri etage none yego cyane Arsenal ngo arabaramukije ngo yamare ko yabye Nicole ubu ngo baramwiteze gose nuko nivyo rero kuri Lamine Yamal ebana rero ubwo uno muganga wo mu Birigi yabwiye Barcelona babandanye bamukura traitement murabizi ko bivuga ko Barcelona masiko yongereza umwanya wo gukora condition physique ya Lamine Yamal gusumba ibindi byose binavuga ko hari ingingo yafashe ko meme no mu karuhuko Lamine Yamal azofise umpreparateur physique wiwe yarungitswe na Barcelona mu karuhuko nimba zo bari muri Brazil bazaba bajana abandanya mukoresha umusore ntagira iki ntate forme rero biri muri byo uno mugabo bitwa Ernest Schildas yamaze kubabwira Barcelona ati trete bamwamukoreye bwa mbere hakiri kare niyo zituma uno munsi ingware witagikanganye rero ubwo no kwitega Lamine Yamal mwiza ariko kandi hari Madrid bwana Abdurazak ngo Liverpool